Hindu dhormoni kerongni dagimungno rwgwi Guard of Honour rwmani bisingtwi khe Durgabari tei Probhubarini osa mwtaino khlaijakha bisorjon. Aboni slai swkang Durgabari tei Probhubarini osa mwtaino nuyungmao twlangwi thangjakha. Aboni yagulo bisorjonni bagwi Agartala Doshmi Ghato twlangjakha osa mwtaini mangthong. Haino hai bwskangni bisio phai pirnani kok kwlangwi kiphilwi thangkha ama osa mwtai. Pha salo hasteni yaksi yagra kaklaimungni kapmani khorang, sakbwrwi buphani nogo katimani yagulo pha salo phai sokphaikha Kailasbo kiphilwi thangnani jora. Aboni bagwi pha salo pandal brum brumno ama osa mwtaino paithak nairwkmung nairwknani bagwi kuthum laikha nukhungni bwrwi chwrai tei hamjwk sajwk song. Aboni logi logi Hindu dhormoni kerongni dagimungno rwgwi Guard of Honour rwmani bisingtwi khe Durgabari tei Probhubarini osa mwtaino khlaijakha bisorjon. Aboni slai swkang Durgabari tei Probhubarini osa mwtaino nuyungmao twlangwi thangjakha. Osa mwtaini hayao khum tei thok motom sarwi paithak borom yapharkha hasteni bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Aboni yagulo bisorjonni bagwi Agartala Doshmi Ghato osa mwtaini mangthongno twlangwi thangkha Durgabari tei Probhubarini osa mwtai ter luajinai committee ni adongrok. প্রত্যেক সাথে বলে, অসুস্থ আছে, সত্যি কথা। Please don't mind, please don't mind. Trust me, বহুত very, very Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang.